الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Отдай колбасу! Отдай колбасу, дурак! Я всё прощу! Снимите меня! Я отдам колбасу! Снимите! Детей и женщин, Амеди. А кто, нет, а кто убивает детей и женщин, Амеди? Ца хаьа. А, да, откуда у тебя это есть? А откуда у тебя есть этому доказательства? Где ты видел? Одну секунду, я тебе скажу. Гладиатор, вот теперь скажи мне, они хорошо это делают, да? Ты рад, что они убивают детей и женщин, да? Так, смотри, Амеди, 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 смотри, что сейчас. Чтобы я перестал с тобой общаться, честно. Всё, что ты сейчас говоришь, вот буквально, ну, в принципе, там уже 3-4 минуты, ты делаешь максимально так, чтобы я перестал с тобой говорить. Максимально. Ты только что осудил тех людей, Лазик, да, которые вот, да, убивают детей и женщин. Да. Да, вот. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Я знаю, кто они, понимаешь, в отличие от тебя. Те, кто убивает детей и женщин. Хорошо, смотри, давай возьмём так, давай, чтоб тебе и мне легче было. Вот есть, Мне нормально. Вот есть Цахаль, который сейчас в Газе, да? Там есть мирные жители. Почему они их не выводят? Цахаль, это наша армия, которая нас защищает от этих террористов, которые живут в той же Газе. Это две большие разницы. Там ещё помимо террористов Те террористы к нам зашли, чтобы нас убить, а Цахаль зашёл туда, чтобы нас защищать, чтобы эти террористы больше туда не возвращались. Понимаешь, в чём разница, Амеди? Подожди, подожди. Амеди, со вистхуьлу те яцин? Давай, всё, давай. Вот, вот, давай, давай попозже, попозже, хорошо? Вот поговорим потом попозже. Лазик. Вот Абу Хурайра хочет с тобой поговорить. Лазик, Лазик, шалом, брат. Я чеченец по происхождению. У меня тайп Терлу, второй, третий по величине тайп. Я хочу сказать огромную благодарность израильскому народу, всему народу Израиля от лица своего тайпа и народа. Когда в Чечне была война, вы первый народ, который сказали за народа. Когда в Чечне была война, вы первый народ, который... Пошёл нахуй отсюда, бля. Амеди, Амеди, стоп, подожди, подожди, Амеди. Не-не-не. Во-первых, он меня слышит, я надеюсь, сейчас, да, слышит? Слушай, что вы сделали чеченскому народу? Подожди, Амеди, я тебя посылать не буду, ты же знаешь, как я с тобой разговариваю. Я буду разговаривать пока что, пока ты не будешь перебарщивать, я буду разговаривать вот так же, как я разговаривал. Ты хочешь, чтобы мы так продолжали этот разговор? Бля, какой благодарность? Скажи мне, Ты хочешь, хорошо, во-первых, спасибо, что вы сделали, спасибо большое. Амеди, давай, потом поговорим, давай, давай. Хорошо, давай. Что они сделали тебе, чеченскому народу? Что они сделали? Я не могу понять. Мне, пожалуйста, что ты получил от них в чеченском войне? Ахь до бонне хӀоттина волу Жовхар вуй, ас цунна видео гайти хьуна, вайна тӀехӀоьттина жуьгтийн къам бан дац аьлла. Нет, это понятно, но покажи мне один документ, что-то, или митинг, который они устроили. Хьо мила ву тайпан, Амеди, хьо тайпан мила ву? Со нижло ву. Со тайпан тӀерло ву, галанчожера ву со вари, да. Галанчож мичахь ю хаьий хьуна? Мичахь ю ца хаьа суна, со эццара ван. Ну, галанчош мичахь ю ца хууш, тайпана нохчи ма, хьо суна ма хаьа Нохчийчохь шайга мичахь, мила мичахь бу. Хьуна хьо Нохчийчохь Хьан лам мичахь бу? Хьан лам мичахь бу? Ас ала, нижахь бу, нижлахь, нижлахь. Вай шиъ цу тӀера ма волавалийтахьа, вай шиъ кхечун тӀера волавалийтахьа. Хьажа, жуьгтийн къамо хьайн къоман дина зе цхьа меттиг балабе, хьайн къоман жуьгтийн зе. Сан къоман дика а ца дина цара, хӀун дика дина цара сан къоман? Вот, а дика а, гӀо а ца динехь, и къам хӀун дан дуьйцуш ду хьо, чу хе, хьо мостагӀа воцуш ву? Хьо бусулба вуй? И боху хӀун къамел ду, хьо ву бусулба? Нет, хьо вуй бусулба? Хьо мичахь Ӏаш ву? Хьо мичахь Ӏаш ву, ала цкъа? Хьо Европе Ӏаш вуй? Со ву Европе Ӏаш ву. Ас ялх аятий пайхамар хьадис дала ду кхунна, хьо бусалба ца хилар бух балош тӀелоций Ӏаш? Дела дуьхьа ца дала ду ахьа суна. Дера, доьший те, доьналла дуй ас вегаш, дешийта? Хьан деша, хьан Дала ден. 4-я сура, 97-й аят ду, 4-я сура, 144-й аят ду, 4-я сура, 51-й аят ду, 3-я сура, 28-й аят ду. Не, оборде, со вега номер шо, оборде, 3-й том Абу Дауда, сборник Абу Дауда, 2645-й хьадис ду, пайхамари Аллахи хьоьх отрекаться деш. Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди кафиров, среди многобожников, бохуш. Хьо пайхамари Аллахи аяташ, хьадисаш, оборде, хьо пайхамаро Аллахо отречься дина ду, хьоьх хьо уже бусалба вац бохуш долу аяташ тӀетовжа веш ма вуй хьо. Хьоьх Аллахо, пайхамар отречься дина. Хорошо, да, со бусулба вац. Давай, со бусулба вац, цу тӀера дӀаволла вай. Да, суна хаьа и воцу, хьуна, суна хила. Вац де, дера вац, дера вац. ЦӀа хилла вац. Пхи ламаз маьждигехь деченам ца хилла, Амеди. ХӀунда ца хилла? Ца хилла де, нохчи бусалба хиллуш вац-кх, Амеди. Муха вац нохчи бусалба хилла? Карабаьхкина болу нехан зударий дӀанисбиний Нохчийчоь цӀа? Ца нисбина. 4 сура, 24 аят чохь пайхамар вуй, цо, цуьнан асхьабаший карабаьхкина болу зударий бац, уьш насиловать бина. Аллахо аят дайтина. Не, со хьоьга аят далош ву. Мила ву хаьий хьуна, ас олу хьоьга, хьо мила ву. Со нохчи ву, тайпана тӀерло ву со. Бух буьйцуш ву хьо цӀера. А, со хьуна аяташ дуьйцуш вара. Нах бусалба буй? Бу моьттуш лелаш бу-кх шаьш. Хьан тайпа а, хьан тукхам бу моьттуш, зикар де, оборде, зикар деш берш бусалба боруш буй. Микрофон хьалатен, уьш бусалба буй? Хезий хьуна со, хезий, Амеди. Зикар деш берш, суьлхьа доккхуш берш, устазан мел луш берш, зиярте боху цигахь доьхуш берш бусалба лоруш буй? Уьш суфисташ бу, уьш бусалба лоруш буй? Бусалба лоруш буй? Уьш суфисташ бу боху. Уьш бусалба лоруш буй, бусалба дино, тахана ахли сунна вал жамаӀано, голубой шал дӀабойла нах бу боху зикар деш берш. Голубой шал дӀабойла нах лоруш буй уьш таханлера идеология исламо? Дера бу-кх, дера бу-кх. Дера бац-кх. Амеди, со хьоьца къийсавала, со хьоьца лично хьан пирцо, суна хьо сан накъост хила мега, сан гергарло хила мега, сан цунтахош хьакхалуш хила мега, со хьоьца. Хьажа, ладугӀа, хьажа, ладугӀа. Цхьа аят, цхьа хьадис къобал, достоверный, Сахих Муслим, Бухари чуьра цхьа хьадис къобал ца дича, цхьа аят къобал ца дича, бусалба ца хуьлий? Смотря хӀун хьадисаш ду хьаьжжина, хьадисаш ю, Иран чу выпуститина дукха хьадисаш ю, достоверный. Сборник Сахих Муслим, достоверный, Сахих Бухари, цхьа иранча, персича, жуьгтий цига цаьрга далуш ма дац, Бухари, Муслим, сборник, достоверный. Со динаца чӀогӀа вац. Вот это хьо динаца чӀогӀа а воцуш, хьо дин доказывать ахь муха до шу? Со тӀаьхьа ца, ас дин Ӏамина. Хьо наоборот. Ас и Ӏама ма дина, Амеди, айса чу ша долу аят дех, ша долу, вообще къаьхьа де ду-кх чу чохь дерг, хьаьжжий чу чохь хӀун ду? Суна интерес хӀун ду, дика ду, иштта хилийта, Абу Хурайра аьлла ник хӀунда ю хьан? Иза-м приход тухуш яздинера ас ду, хӀара шаьш бусалба бу моьттуш болу нахе со хьалаваккхийта вистхила. ТӀаккха оцу бусалба дин охьатеӀош ву хьо? Бусалба дин ас хӀун дан теӀош ду, охьа со хӀун бала бу бусалба динца? Хьо просто, хӀун дин ду, хьан дин, хӀун дин ду? Нохчи ву-кх со, Делах тешаш, сан дин хила деза сан. Цхьа дин доцу. Дин, но, хьабарде, нохчийн маттахь дин боху, говр боху дуй хаьий хьуна? Вела ма вела, Амеди, ас хьоьга серьёзно бохуш ду. Религия ю я? Религия дош дан а дац нохчийн маттахь. Нохчийн мотт ца буьйцу ас. Вай тӀе и нохчий, вай дайша религия хиллехьара, вай маттахь религия дош хир дацара, Амеди. Вай леца. Со хьо ца кхета. Хьо, хьан Дела ву, вуй? Ву, хӀара ша дерг кхоьллинарг Дела олу цунах. Дика ду. Цунна Ӏамал йо ахь, хӀун до ахь? Соьга цо Ӏамал е аьлла соьга даийтина цхьа а хӀума-м дац, цхьа а пайхамар а вац нохчи. Шуьга хӀоккхахь Ӏункар хӀитта боху шуна, хӀоккхахь деха боху шуна аьлла, да? Хьан даг царна, хьан си царна, цӀена мер. Ас со тахана Ӏуьйранна чуьра ара волчу нохчийн маттахь. ХӀара шадерг кхоьллинарг, хьуна сан дог ойла гуш ду, со юха ца ван кхоьруш хьо чуьра цӀа ара волуш вац хьуна. Ахь аьллачун хьуна дуьхьал вакийча хьуна, и сан доьзал дуьхьа хьо хӀусаме юха вала вехьа со олий, ара воху со и чуьра. Дика ду тӀаккха, Делах тешаш ву, Дера ву, Дала мукъалахь, дера ву, цӀа ца тешаш хилла вац. Обязательно иштта хила веш вуй те хьан къомах? Амеди, Амеди, нехан маттахь, нехан маттахь. Вообще до за три версты, короче, вайн цӀа гина боцуш болу нах бац, церан цхьа таг хьа а веана, хьан дайш бац, царна хӀун Ӏамор ду? Нохчашна пример эца хӀун ду Ӏарбоша? Муьлхха а пайхамар хьан ваккха хьайна луъу иудаизм чуьра, христианство чуьра. Бехк ма биллахь цхьана минотан. Ахь элира хьайн къамелехь. Хьайга Дала Ӏункар хӀуьттуча цхьа а Ӏамал е ца баха, ца аьлла, баха, аса элира ахь. Ца аьлла, элира. ТӀаккха сан хьоьга дийца хьуна, дӀакхетта хьуна. Всё, всё, кхетча. Цхьа хӀума эр дара я тӀаккха. Хьо ламаз еш ву йо? Ламаз, ахь суна цхьана аят чу хьагайта, ас хӀинца хьуна гойтуш камера латина ламаз доккху. Давай, ахь хьоьца дакъикъа. Аят номер, абарде, аят номер ала. Аят, цхьана аят, абарде, цхьана аят номер цӀе яккха, вай шимма дӀадоьшуни, цу чохь ламаз. Ну, хьан дийца хӀума хир дац дера, хьан бух боцу дера. Хьан бийца бух ма бац хьайн хӀуманна. Сан бийца бух. Аят номер ала. Аят номер ала, Аллахо ламаз тӀедиллина. Собаде, цхьаъ вистхилиш, со шуьца къийсалуш вац шуна, цхьаъ вистхилиш? Цхьаъ вистхилиш? По очереди вистхила, по очереди. Амеди, Дела, и цуьнга вистхила таса, и ламаз Аллахо тӀедиллина дуй? Хьоьга пайхамар ву. Ага, собаде, Аллахо тӀедиллина фарз дуй? Фарз дуй? Фарз дин. Всё, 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 хьошал, сацал, сацал, иццехь. Бусулба кеста къастош долу. Всё, къамел дац, и суна а хеза и. ТӀаккха и Аллахо тӀедиллина хила дезаш дуй? Хьо хӀун дуьйцу хьо? Ламаз Аллахо тӀедиллина хила дезаш дуй, фарз хилча? ДӀавала, хьоьга дийца цхьа хӀума дац, дӀавала. Вай, собар де, со ваш сих ма ву. Тхо дин чуьра арабаха. Хьо ца боху, хьо чу чохь Дала гӀоза леладойла хьан дин, ас хьоьга хӀума ца боху. Хьуна тӀедиллина долу ламаз. Вай, со хьо кхето ца елла, хьо нохчийн мотт буьйцуш волу дела. Хьо Европе Ӏаш ву йо? Афганистанехь ву-кх со, Кабулехь. Собаде, собаде, дехьа ма довла личность. Амеди, Амеди, хьо шиъ вистхилийта, хьажа, ламаз хьахийнарг вац, собар де, собар де, ламаз хьахийнарг вац, и вистхилийша соьга, ламаз хьахийнарг муьлханиг вара шу? Всё, всё, Дела доттагӀа, кхин собар деш, хьажа, и ламаз Аллахо тӀедиллина хилча, Къуръан чохь хила дезий? Хьо хӀун дуьйцуш ву, ала, Делан дуьхьа, хьо хӀун дуьйцуш ву? Аллахо тӀедиллина, забаде, кхин юкъа ма гӀерташ, тхо шиъ вистхилийташ, Делан шуна. Амеди, Амеди, цкъа ахьа ма ала, вай шиъ вистхилийта, со хьо вистхилийта. Хьажа, Аллахо тӀедиллина хилча ламаз Къуръан чохь цхьана аят чохь хьахийна хила дезий? Къуръан чохь цхьана аят чохь хьахийна дац ламаз. Дац дера, и ду-кх проблема. Аллахо шен Ӏибадат де аьлла. Ца боху Аллахо, цхьа хӀума ца, аба Аллахо доӀа де аьлла, салават. Салава, доӀа ду салава, доӀа де аьлла Аллахо. Ва хьо ламаз ма де бах. Муьлхачу аят чохь ду? ДӀавала, хьо лар тӀехь вац. Лар тӀехь вац дера, бакъдерг дуй. Со лар тӀехь суна а моттар со вац, ас Аллахо тӀедиллина ламаз леха, целом Коране нету, не то что, хьажа, просто инструкция, сийца ца, абарде, со дуьйцуьйту соьга, ца дуьйцуьйту. Инструкция яц цунна, маста де, со дийцита ца, со ваш. Дийцита, вай, хьо сенах кхоьруш ву, Аллахах тешаш вац хьо. Аят номер ца йоккхуьй? Кхетий ваша, са керара хьалан. Соьга дӀаалайта, хьажла. Амеди, аят номер ца яккха валло соьга. Аят номер. Пайхамар, собар де цкъа хьуна, хьо дӀаале ас хьо. Цул тӀаьхьа эр ду ахь, аят хьайн луъург. Хьажа, ламаза пайхамаро, пайхамаргара хьадисчу лоне хьадеана муха дан деза. Пайхамарца лелинарг суннат дуй? Пайхамарца лелинарг суннат дуй? Суннат ду, фарз ду. ХӀа, фарз, фарз Аллахо тӀедиллинарг ду. ХӀа, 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 Амеди, ма дийца хьайгара хӀумаш. Аллахо тӀедиллинарг фарз ду, пайхамарца лелинарг суннат ду. И шиъ дӀасакъастало дезаш ду вай. Суннат хьайн лаахь до, хьайн ца лаахь ца до, ца дой? Ламаз перз ма ду, хьо дукха. Во, ту аса боху, аса и парз ду, хорошо, парз ду. И муьлхачу аят чохь ду, цу аят цӀе яккхийча дӀадоьшу вай массара а. ХӀара площадка, вежарий, хӀу цунах. Амеде, хьан сагатта оьшу хӀума дац, хьо цигахь вагу, хьан бехк бац, хьан бехк, цхьанний бехк бац. Суна кхета ле, собар де, либо хьо кхетар ву кхузахь, либо со кхетар ву кху. Всё, всё. Цундела кху чохь дин девзаг вуй, хьан волийша цхьаъ хӀара площадка, иза ю шун, ю шун кху чохь цхьа а. Чистый лист аьлла цхьа накъост ву кхой чӀогӀа цхьа хаза дин. Хьакхайкхийша кху чу, и чистый лист карца ву суна. И шиъ вистхуьлу. Амеде, Амеде, хьан карахь компьютер ма ю хьуна, цхьа а молла ма ца оьшу. Тысячи хьадисаш, тысячи аят, массо а хӀума тафсираш. Молла вац, и шадерг дагахь хууш вай. И дагахь цхьанний хаа оьшуш ма дац, хьан карахь ду-кх ша долу Ӏилма. И чистый лист са карахь дац, са ваша. Дой, дера ду-кх, хьо телефон чу луьйш вуй соьга. Хьо телефон чохь Ӏамийна ду-кх аса шадерг. Хьажа, са ваша, суна хаьа сайна, сан убеждение ю цу хӀуманна. Ну хьуна и нийса дӀадийца. Хьан убеждение, Амеде, хьан убеждение, ты должен отталкиваться от того, хьан убеждение, хьо верующий ву или утверждающий ву. Верующий со ву, со тешаш ву Делах. Религия, он утверждает, что знает Бога, где он находится, что он сказал, хьо религи тӀехь ву. Нохчийн маттахь религи дош дан а дац, дин говрах олу. Хьан дайш, хьан дайш, цхьа мала хьан дайш, сан дайш, уьш хилийла. ДӀаяйша зук. ДӀо хӀу цу ламаз хӀу ю иза, тӀулгана, малхана, короче, уьш, хӀу ю уьш, ламазаш деш. Цаьрга деха а ца хилла де. Ца хилла. Ца хилла, цхьа бух бац оцу къамелан бало. Дика ду тӀа, муха, мичара, хӀу дин хилла церан? Цхьа дин ца хилла. Цхьа дин доцуш, цхьа дин ца хилла, Делах тешаш хилла-кх уьш. И муха хуьлу, просто иштта хуьлу. Хьажа, и муха хуьлу, хаьа, Амеде, хьажа. Делах теша бо, са тешам бу даг чохь сица, дегӀаца, хӀара шадерг цхьамма кхоьллина аьлла. Вай дайша цунах Дела аьлла. Ит хӀара шадерг кхоьллинарг Дела аьлла. Цунна цӀе яц цӀе. ХӀара шадерг кхоьллинарг си отец, си творец, Бог, Бог ду нематта. Аллах сан цӀе ю, Аллах цӀе ю. Ӏарбош, хьажал, Амеде, Аллах вой, Аллаха цӀе ю, Ӏарбой маттахь Илах олу Боггах. Делах. Иудаизм яц. И хета хьуна? Са иудаизмица са хӀума Ӏоттаделла дац, и цунна цхьа хӀума Ӏоттаделча, изучить тан мийр ю аса, и проблема йоцуш. ТӀаккха и нийса ю аьлла. Муха ду хаьа, ас нехан дин изучать хӀун дан деш ду ас, и нийса ду те, дац те, аса бала ма бац цуьнца. Дика ду, хьажал, со просто хьох ца кхетарг хӀун ду хаьа? Интернет ю боху ахь, телефон ю боху ахь. И сураш, и аяташ, и хьадисаш, растолковать дина, ца дина дера, ца дина дера. Ас ца дина дера. Уггар большинство мнение учёных мусульман тӀе а тойжина, сацам бина тафсираш тӀе, достоверный хьадисаш тӀе, достоверный тафсирщикаш буй, уггар чӀогӀа тафсир динарш, Ибн Касир, ат-Тирмизи, ан-Насаи, Муслим, Джарир, дукха бу-кх уьш, уггар хӀара величайший хӀара дин дӀахӀоттийнарш буй, церан кхетам бац царна и муха гуш хилла. Толкование олу цара цунна йина. Цунна тӀе а тойжина Ӏамина-кх. Отрицать дан йиш йоцуш. ТӀаккха хӀинца хӀума дика ду, иштта боху, ну, цара растолковать динарш Ӏамина или айхьа деша а доьшуш? Ас аят, хьажа, хӀинца ас хьуна диъолгӀа сура, ас хӀинца диъолгӀа сура, 24 аят, хьажал, мила Амеде, ас хьо кхетийта. ДиъолгӀа сура, 24 аят, ас хьуна а чохь болчарна дӀадешча, цунах цхьа а кхетар вац, цигахь просто хӀун боху, хьажа. Вам дозволены и замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы. Всё, аят заканчивается. ДӀадаьлла ду. Юха хьо чу волу и боху хӀун ду хьажа. ЛадогӀала, ладогӀала. Десница боху хӀун ду хууш хьо чохь кӀезиг нах боху, кера юкъ йогӀу, к. К дуй, к хьалаьцна йогӀу, кера юкъ. Десница цунах олу. И не несут, дуьту вай. Хьажал, просто цигахь де аят короткий ду. И замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы, аьлча, хьо цхьа а кхетар ма вац и. ТӀаккха чу волу и боху хӀун ду хьажа. Цигахь тафсираш деш бу, хӀара ву, Ибн Касир ву, хӀара вайн дин перевод динарг вац, Эльмиль Кулиев. ХӀинца тахана болу хӀара бусалба нах шаьш унитаз чу вохуьйтина боху, вообще бераш бац цунна. Иза ву, татар ву и. Кхета, ФСБшник, вайн дин перевод динарг. Типографии Санкт-Петербургахь, Москвахь, издательство Бадр, город Каир бохуш, вайн чу радикальный дин чу тухучу камаш тӀе дуттуш. Камаш тӀе дуттуш. Камаш тӀе дуттуш тоннами вайн литератури, вайн перевод динарг Эрмиль Кулиев ву, бусалба дин перевод динарг. По очереди вист хуьлу и шиъ. А, давай, давай. Давай, давай, давай. ТӀаккха хьажа, кху чохь инзаре нохчий бу, кху чохь бусалба нах бу шорта. Хьажа, хьуна ма нийсаш луш, цхьа таг ву кху чохь. Асан со оьшу шуна цхьа а манет, Дала и кхача деза шуна са, дӀакхайкха со манет оьший, цхьаьнгара дика хӀума оьший. Со ала гӀертарг хьан олуьйтуш вац хьуна. Хьуна и луш верг жуьгти ву, хотя нохчи мотт ца Аллаха, Кришна, Яхве, Ӏийса, Будда, Дела реза хила цунна, милла вала, Дала сагӀа дойла цунна. Хьо ну бусулба динан дуьхьал ву и. ХӀа, дуьхьал вац, и ма олу аша, хьоьга ма дара, дӀадуьйцуш ву со бусулба дин хьоьга лечкъош долу. Бусалба дин дуьйцуш болу. ХӀинца тахана ас хьалоцу кхунна, муфтий вац Салахь Лубянский поп. На самом деле поп ма вуй, цхьа муфтий вац и, цхьа молла вац и, нохчий вац и, суьйли вуй, Межиев Салахь. Хьо вуй нохчи, хӀе? Ву де, тӀерло ву-кх со тайпана, галанчӀожера ву-кх со. Иштта галвала мичахь кхиъна? Гал ца ваьлла со, нисвелла со. Ну, нормально, нисвелла. Ну, да, нисвелла, Дала мукъ лахь. Бакъду, хьуна иштта, хӀинца хьажа, хьуна ламазах лаьцна дийций, и кӀорга, и хӀума ца хаьа суна. Со тӀехь болх ца бина, са гӀалат ду иза. Са ваша, со кхетон хьоьга, со кхетон хьоьга. Со цунна тӀехь кхиъ ма ца хьаьжна хаьа хьуна. ХӀара ламаз бакъала Дала де аьлла. ХӀара шадерг кхоьллинчо бакъала вайга де аьлла, ца де аьлла, хӀара хьан аьлла деш ду те аьлла, кего волуьйтуш. Со вообще цец, ас сайн нана яц, шу хӀоранна нана хир ю, йоцучунна Дала гечдойла, йолчунна Дала дукха яхийла. Сайн нене, ас хӀара хӀума дийцча, ва хьо ламаз деш вац, бо ахь ша хьийзина ма ю, ас сайн нана, сайн чохь мел верг ах сахьт хьалха ламаз, молла кхойкхучун ламаз карахь долуш, тарпеча санна латтийна бу ас сайн чурнаш. Кхин ламаз. Муха бара? ЦӀа Ӏаш ву йо. Дуккха хан ю, 8 шо, 9 шо ду суна цӀа газам, бакъдерг дийцича. Ну, и дуьйцуш вара со, и ламаз дац, и хӀунда ца, вай ахь ша хьийзина ма ю, хӀинца шуна цхьа тамашийна ас хеташ, со цхьа, и бусалба дин дуьхьа вац дера. Сайн нана сайга аьлча, нана, суна къинтӀера яла аьлла-кх ас, ас хьо хьийзина, ас шу хьийзадана. Со и чохь и лаха волавелча, Аллахо вайга де аьлла деш ду вай бохуш, со а вара бакъала ара, шадерг кхоьллинчо вайга ламаз де аьлла ма ваьча. И цхьана аятехь ламаз просто цӀе яц, салават олуш, салават. Ца кхийтура. Абу Хурайра, тӀаккха муха кхийтара хьан чурнаш хьоьх? Муха тӀелецара цара и? Аьлла яц цаьрга? Вай дера аьлла-кх, сайн дега аьлла, сайн нега, сайн вежаршка аьлла, со цхьаннех лечкъо хӀума дац, со дог а ваьлла цӀена ма ю, со цхьанне гамон, хуьттарен, ямартлон араваьлла ма вац, со вага хӀума дац. Со кхетта хьоьх, кху чохь цхьа ваша ву вай нохчий. Цхьа сий тӀе а ца кхочуш, Дала мукъ лахь, аса-м вай цхьанний дин тӀе олу, вовшийн цхьа оскорбление еш, вай нохчий ду, вайна магда, вай дайша лелийна дац оцал хӀумаш. Вай Дала мукъ лахь цӀена чекхдойр ду-кх, вай цӀена нохчий далахь. Ну, цхьа просто хьуна, Вай дайша лелийна-м ахь дуьйцург а дац хьуна. Вай дайша цхьа а дин ца лелийна аьлла, ахь дин лелийна аьлла бух бала бан, ас ца лелийний бух бала бо хьуна. Просто цхьана дашца, ахь нохчийн маттахь религи дош суна хьагойти, ас сайн шадолу къамел юха оьцу хьуна. Нохчийн маттий, диний сравнивать хӀунда? Дин говр ю, дин говр ю, нохчийн маттахь. Ду де. Не, дац, ну, динна-м дац, нохчийн юкъа да. Дин говрах олу. Нохчийн маттий, ахь динний сравнивать муха? Хьажа, хьажа, хӀинца гӀазкхийн маттахь религи ма олу цунах, хьабар де, ас объяснить, но гӀазкхийн маттахь религи олу цунах. Дин олу-кх цунах. Ца олу, говр ю дин. Дин олу цунах. Ца олу боху ас, дин вай дайша. Ас кица дала дай хьуна, иза, ахь деш долу къамел дохош, вай дайша кица ду хьуна. Нехан дино уьш лахь васин боху, цунна маьӀна даккха. Суна хуур дац цунна маьӀна даккха. Нехан говрий, цо болоти чохь охьавассо бохург ду-кх. Вассиний хьо цкъа. Вай уже охьадиссина цигахь бат, и болоти чу бат теӀаш лаьтташ ду-кх вай кхидӀа дохталуш. Махках дойла вай, маршонах дойла вай, марзонах до вай, гергарлонаш дойла вай, дарделла вай, 74 течени декъаделла вай, сунниташ бай беш буй, суфисташ хӀун яздинг биз, голубойш дӀавилла хӀумаш, зикар деш нах яций бохуш, нохчийн мотт буьйцуш, 1000 дакъа декъаделла, кхин хӀун хилийта воллу вай? ХӀинца хьо мила поддерживать веш ву? Со нохчи поддерживать беш бу, шен къоман бала болу. Хьо нохчи поддерживать беш ма ву хьо, кху меттиге тхо царна цхьа хӀума къаста хьай, нохчиш царна хьалаваьлла ма ву хьо. Хьо дӀоге аца хӀу ю? Дин тӀе тойжан бан хӀума къастош дацар, нохчиш дацари? Абу Хурайра, Абу Хурайра, цхьа хӀума ала соьга. ХӀинца айхьайн противоречие ма ю, дин тӀе кхойла хьо иза. Собар де, собар, собар де. Абу Хурайра, хӀу чу хьалавелларо, ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Шу бусалба шаьш хеташ долу дела, салам делла-кх аш шуьга. Со тӀа бусалба хеташ хилча, тӀа ахь и религи тӀелоцуш ца хилча, ахь хӀунда делла соьга, ахь хӀунда ца елла? Хьуна хьо бусалба ашишат веш ма ву, хьо бусалба хӀума мотташ лелаш ма ву, хӀаьта ас хьуна ялх айти пайхамар хьадис далина, хьо бусалба воций. Ахь суна цхьаъ бен царах хьан ца далира? Дика ду, 4-й сура, 144-й аят чохь Аллахо хӀун боху хаьий? Они подобны лицемерам, бо, я дам им лютую кару. Кхетий? Вам предписано, вообще шун Ӏайш яц, бо. ХӀокху моментахь сацан, хӀокху моментахь сацан. Ахь хьан дийшар, кхин дийшарий? Ну. Ахь хьан ма дешшехь, и растолковать муха дина? Ибн Касиран тӀе тойжан. Ибн Касиран. Ибн Касир, хьажал, Ибн Касир ду, Ат-Тирмизи ду, Абу Адель вон чу, дукха ду вон де, Аль-Милкулиев вон, Аль-Милкулиев ста поверхностный перевод ю, и татар ву, ФСБшник ву, цо хьуна дин хьакхачор дац, а дин именно. Пхьармат милу, а пхьармат милу? Пхьармат дин дуьйцуш и чохь хиъ Ӏаш нохчи ву-кх иза. Цхьанне де вогӀу беш вац аьлла хета хьуна. Аса хьан тӀе хӀун дан беш бу цо? ЦӀена нохчи ву-кх, нохчашна бала болуш тӀаккха вуй? Нохчи, хьажа, вай тахана ас и нохчи бала болуш, и цунна тӀе тойуш ца ву, цунна тӀе хӀотта йиш йолуш къамел доккху хьуна, нохчи и бала болуш бу вац. ЦӀераш дӀайоьлла вай, нохчи цӀераш йолуш тахана пӀелгаш тӀехь багарбала бан нохчи бац вай, полностью облик, вид хийцелла вай, полностью зударий, шуна хаьа ца хаьа ца хаьа, суна бусалба динехь духар дуй, и тӀедухуш долу Ӏаьржа духар дац, и одеяние олу. Кху Европехь Ӏаш валахь, кху Европехь гина хир бу хьуна нохчи шайн, нохчи духар дуьйху, лелаш дукха нохчи бу. Не, хир бу, дукха-м бац, дукха берш Ӏарбой духар дуьйху бу. Кху чохь цхьа дин вистхила мега ас бухахь. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Вистхила ваша. Собар ду. Цхьа хӀума олуьйту аш оцу новостиг. Хьажа, хьо велла пхьармат ду те, новость мила, новость ца суна. Шу муса охьаховший цхьа керста меттахь цхьа переводчик охьаховший ма ву шу, хьо мичахь иман. Хьуна дин муьлхачу маттахь Ӏамийна, ахь хьайн дика ду со керста мотт. Хьо муьлха ахь бар де, ахь нохчийн маттахь Ӏамийна дин. Перебивать ма ве ас, хьо ладугӀун, собар де, цхьа хӀума ала тӀе ас. Эцу меттехь яра хӀун яа динг ву, ибо подобно хьенехь мин яа динг, охьаховший цхьа керстанийн къамелаш сан перевод. Ахь хьенан меттахь Ӏамийна дин, э, даре? ДӀадийци тӀаккха, собар де, ас перебить ваг вац, собар де, ладугӀу. Хьо велахь, пхьармат велахь, мила велахь, цхьа охьаховший цхьа стихотворение санна хӀуманаш Ӏамий. Цул тӀаьхьа шу тхо нохчи ду, нохчалла ларор. Хьо дукха вара, нохчи мел беш бусулба ма бац, хьо дукха вара, ла илаха иллаллах олуш бусулба лоруш вац. Хьо охьагӀен хьай хӀун ю ца хууш цхьа къамелаш охьаховший цхьа, оккхуза яра аьлла, важа аьлла, Кулиевс яра аьлла, яра аьлла бохуш. Къуръан тӀехь Ӏамийна делахь, Ӏарбо маттахь цхьа хӀума дийца а дийций, кху меттахь яра дон, кхунна тафсир яра дон, кху меттахь яра дон, ара хӀунда ца дийца ахь хӀума? Хьуна Ӏарбо мотт хаьа хаьий? Хьайна? Хьуна. Делан дуьхьа суна Ӏарбо мотт ца суна. Ца, дин муха Ӏамийна Ӏарбо мотт ца хууш? Муха хьехам бан тӀехь мичахь? Дин муха Ӏамийна Ӏарбо мотт ца хууш? Ахь муха Ӏамийна? Ас переводчица Ӏамийна, хьакха. Ахь верза, ахь Ӏамийначу маттахь Ӏамийна, ас ахь гӀазкхийн маттахь Ӏамийна ду-кх и бусалба дин. Валлахи, биллахи ца Ӏамийна, ас хьенан маттахь Ӏамийна, ала, мотт бийца, хьо Ӏарбо. Нохчийн маттахь перевод дина аят, хьадис дийца. Нохчийн маттахь перевод дина аят, хьадис дийца. Ассаламу алейкум. Собар де, собар де, собар де, собар де. 4 сура, 24, собар де, собар де, собар де, цхьа минота, цхьа минота, собар де. Собар де, цхьа минота, собар де, цхьа минота. 4 сура, 24 аят, нохчийн матте даккха, Саваш. Айш ма дийца, хьайн цӀе тиллинарг вийца, Абу Хайра, хьо цӀе тиллинарг мила ву? Саваш, сан цӀе важно яц, цхьа хаттар дайта, дела, цхьа детский вопрос. Хьан цӀе важно яхтага а хьайн. Хьуна хьан тиллина хьо самозванец ву, мала ву Абу Ас айс тиллан аьлла, ас уже дийцан, Саваш, эрен хан ма яйтан вайг, ас и цу Эрен хан йойуш вег, хьо ву кхузахь нах ба, короче, дац бас пантологию виц би ватт беш. Хьо нохчи ву. Хьо кху чохь смотрящий ву вуй? Со смотрящий вац. Из кӀентан къамел хӀунда хаа дац, хьо шу вистхуьлуш вац кху чохь? Хьо веггу со чохь ша. Вот а смотрящий волу сан къамел ма де кху чохь. Абу Хайра аьлла, мичара яьккхина? Ас тиллан къе сайн айс яздина ю-кх ас, хӀунда бара? Ахь айс яздина, хьо самозванец хуьлу-кх тӀаккха ба. И цхьа балед бохуш, и тӀеял тӀетухуш дерг, иншалла, балед олуш дуьхьа, хӀун дуьхьа? Буквы щас ти. Не, блэкат хӀун дан деш дуьхьа, нохчи вац со. Не, нохчи вац, блэкат хӀун дан деш дуьхьа? Мила ву, хьо нохчи вуй вац ала? Хьо блэкат хӀун дан деш ву боху, нохчи вац со. Ты хьо делаш вопросан ответ лава, хьо. Собар де, со, хьо вай ши тӀаьхьара вистхила веза ма вац со. Хьо къамел дохо гӀерташ ву, хьо со чуьра ваккха гӀерташ ву, хӀара къамел тхо духар ду, Ӏад дита тхо хаза дистхуьлуш. Со блэкат дина къа хӀун де боху хӀинца, хӀун де боху блэкат дина? Ва бусалба вац? 70 летан, 70 летан ялсаманан гена ву-кх. Хьавала цо дина блэкат Ӏад дити, хьай кхин Ӏад дити. Вай хьо а вели-кх 70 летан ялсаманан гена вели-кх хьо. Сквернословие, Аллахо аят дайтан шуна. Сквернословие деш вег. Вай собар деш, хӀун дан да? Самозванец ди, короче. Сквернословие аят ду Аллахо дайтан, 70 летан, обычный месяц, мархи бата 70 тысяч летан. 70 тысяч летан. Салахьан сан диплом деза, хьуна деза? Чистый лист олуш, ваша ву шуна вай, хьакхайкхий ши цхьаммо кху чу. Саваш, нохчи, абардеш, нохчи матта дин шен перевод дина боху. 40 сура, 24 аят нохчи матте даккха. Хьажа, навас, хьо суна хьан цӀе ма хуьйцу ца гӀа суна, Абу Хурайра алам. Цун цӀе я яц, ма я яц. Абу Хурайра, хьаш ца гӀе суна. Со Ӏамийна ца бах, ас хьоьга вопрос дала. Ас цундела ахь нохчи матта дин Ӏамийна аьлла, нахана хезча къамел дина. Не, собар де, ма тилла, цӀе ма тилла суна, ма тилла суна цӀе. Хьайийца, хьай нохчи цӀе хьайийца, хьай нохчи цӀе хьайийца. Буту ву-кх со. Йо, Абу Хурайра, Дела дӀа аьлла. Шу, и до цхьана а оцу антитеррор аьлла чу ваьлла. Аллахьа личный враг вуй цуьра. И палби чу, вообще дог доху шу, болх беш, цхьа а ма деш дац шу. Тер болх яр ма бу. Саваш, ахь хьайн нохчи матта дин Ӏамийна элира, 40 сура, 24 аят нохчи матте доккху. Ас хьоьга хьажа, ас дин Ӏамийна ца бах, ас со маьждиг чохь велахь, миччахь велахь, Къуръан чуьра дин долу сура. Дика ду, вайшимца Ӏарбой мотт хууш цхьа а вуй кху чохь? Ӏарбой мотт хууш цхьа а вуй кху чохь? Цхьа а дин хууш вац, цхьа а хууш вац. Дера хаьа, суна хьо хӀун хаа лууш ву дин чуьра, хьайн луъу хаттар де, хьайн луъу хаттар де дин чуьра. Хьайн луъу хаттар де дин чуьра. Хьо Европехь мичахь ву? Хьошалла ван ца валларо? Валлар, хьо вахча хьошалла валлар. Хьо гӀора вацахь, ма ала, ас эрна уьстагӀ оьцур дацара ас. Оьцур дац, со вогӀур вара, ас сайце догӀур дарий ба, хьона да. Не, аса оьцур дац бохуш, соьх жоп муха ло? Ас хьона даор дуй, ала, хьай волу меттиг ала, ас дааг догӀун, соьгахь догӀун ба, даьхни догӀун, шорта соьгахь догӀун. Саваш, хьо вайшинна юкъахь тӀаьхьа. Не, хьо, хьажа, хьо со чуьра ваккха гӀерташ ву, тхо чу хьажа, хӀара канал дерг, хӀара канал дерг Амеди ву, и цунна лерам бина, хьо чам боцуш ваьлчи, хьо ваьччи, со Ӏад а ве, со нехан хӀусамехь ву. Со нехан хӀусамехь ву, со и цӀа Амеди лерам бина, Ӏад а шу Ӏад е, со чуьра ца воккхуш Ӏад е. Цхьанний хӀума яа вар яц, хьайн хачи дола деза, хьайн хачи дола дан таг валаро. Вай, са къамел бен, я гуьйцу. Хьосенбек, со хисан хачеш лелош, лелаш бан, хьо дуьйцу хьайна. Вай, тӀаккха хьайн хачи дола дан таг вала, суна цхьа хӀума яа ваца гӀерташ. Хьо нехан хӀусаме веана, хьо дестан къамелаш до, ахь хӀун до, хьо нохчи вац со? Хурайра, собар де. Нохчи валахь, нохчи цӀе хир яра. Со эца Амедиг вистхуьлуш ву, собар де, Амеди, ас Дела хьалера бин. Амеди, аш хьан хьайши бу, со кхаьрга командовать дан йиш яц, хьо ву кху узам да. Ас кху чу хӀинца цхьа вай дин девш, вош хьакхо. Хьо самозванец ву. Хьо самозванец ву, хьо Абу Хайра. Салам алейкум. Хурайра. Это къала. Къал. Ас ицу кху чу вай цхьа вош хьакхо. Самозванец. Кху чу вац. Да по очереди дийцайша, масса. Собар де, аш кху чу балаган хӀоттош, ю кху чу цхьа, цхьа. Йо, йо, балаган. Ну, Абу Хайра, вист хилийта, дин. Вист муха хуьлу, хьан бат зудчу совцу чохь, хьо цхьаьнгге вист хилийта, ра кхочуш ма вац. Абу Хайра вист хилийта, иман совделла Европе, цхьана Европе хила лелаш вай. Собар де, шайна, хай цхьа вист хилийта, хӀун ду аш, вай? Амеди, хезий хьуна? Амеди, хезий хьуна? ХӀун ду хьан ша дерг, любой кхуза эфир хьатилинчул тӀаьхьа. ХӀора ма оцу антитеррорна тӀера дӀабуьйла, первый ана вастуьйра, бали ваьлла. Цунна тӀера дӀавола, цу тӀе цо даьржина хӀун дуй ца хаьа, суна дац. ХӀора эфир чохь цхьацца, стихотворение дац. Нахана цӀераш хӀунда тоху? Нахана цӀераш хӀунда тоху? Алари, чисто жуьгташ буй цара юкъа. Нахана цӀераш хӀунда тоху? Хуьлийла ма дац, дац. Зулам да. Аса-м нахана цӀераш хӀунда тоху, хьо суна цӀе туьллуш ву? Аллах Дала дӀаваккха ма ца, хьан дин ма дара дийча, со дӀа хӀун дан воккхуш ву цо? Хьан дин ма дара дийча, со дӀа хӀунда воккхуш ву цо? Ас хьуна бух бала бо сан къамелан. Вай ши вист хуьлий те? Хурай, собар де, массара собар деш. Кху чохь цхьа балаган ца хӀоттош, кху чу цхьа дин девзаг хьан волийша, хӀо кӀант, хӀо буьйцаг гӀурт буй дӀахай. Дела, мегарам дара. Ху Алиханех дуьйхьан Абу Хурайра хила дуккха не ваьхна Алихан? Абу Хурайра хила ваьхна хӀинца? ХӀинца а Алихан цӀе тилли суна. Иша не, аса цхьа къамел, хьажа, хӀинца хьан къамел, аса хӀинца паспорт сурт чохь дӀагайта, хьо даьсса къамел деш вега хир вац, эрна къамелаш хӀунда ду? ДӀавала хьайн паспорт. ДӀагайта хьайн паспорт, гайта, гайта. ХӀинца а Алихан ю боху сан цӀе, аса хӀинца хьо хьан къамел даьсса къамел, эхь хетар дац хьуна чуьра нохчаша. Хьакхосса, хьайн паспорт соьга хьакхосса. Хьо хьайн хачи дола де таг воцуш, хьо хьайна дола дан гӀерташ ву, алло. Хьо Европе хьа а вена, Европе кефиршка гӀо деш, хьо са дола дан гӀерташ ву. Да хьажа ас муха ду, хьажа. Вах, цхьа хӀума дийр дац, боху ас, Ӏа те дӀавала. Народ, цхьаьнга ладогӀа ца хаьа, ванах цхьа Европа, хьайоккхур йолуш ма ю. Йоккхур ю тӀилтӀигай, хьайоккхур йолуш. Шайн хачин дола дина далара аш Европа айтам. Шайн дега ял Европа ял. Собар де, собар де. Европа хьаяьккхина. Европа айтам шайн хачи дола дан нах хила ялар шу. Шу бохург, хӀун бохург? И луьйш верг бохург ду-кх, и санна къамелаш де, хьо ца вуьйцу дани. Сий да, дац и къамел дечун. Европа хьайоккхур ю, хьайгара мохк баьккхинчуьнгара яккха хьайн мохк хьа. ХӀун Европа яккха гӀерташ ву, хачи эла? Хьайгара мохк баьккхинчун дуьхьал яла, хачи эла. Таг яц хьо, кхетий, къамел деш йолу, таг яц хьо. Хьайн мохк хьабаьккхинчуьнгара яккха цхьа хӀума. Хьайн мохк хьабаьккхина. Балаган ю кху чохь. उधर से जाओ, उधर से जाओ। मैं जापर तक जाके रहा हूँ, इधर आओ। खलास, खलास। खलास, खलास। بالحزن يبرق في حزن الأوطان. كل القلوب. العصران. على سبيل السعادة والجمال تجري الحروف بالأسرار والتنان. هذه آيات سارت للسعد في أمان تروي الجمال بالألوان والألوان. يا ولا ما ولا. ما حد يمت يمي.